Toyda qonaqsızlar, baxıtlı bolǵaysızlar. Óz kóbeysizler, júzlerińizden kóbeysizler. Qudayım húrmetińiz buyırǵay. Eń baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıp, uzaq, uzaq jıllar máńgi jaqsı kúnlerińizdi nesip etsin. Násip etkey, ashıq bolǵay, Allahu akbar. Baxıtlı bolıń, balam, óni ósin, jollarıńız bolsın. Aman bolıń. Still Snoop Dogg and D.R.E. D.R.E. Guess who's back? Still. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. Still Snoop Dogg and D.R.E. D.R.E. Guess who's back? Still. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. To my nigga Pac. Born thuggin', heartless and mean, mugging at 16 on the scene, watching fiends bugging, kicking up dust with the older G's, soaking up the game that was told to me. I ain't never touched a gat that I couldn't shoot. I learned not to trust a bitch from the prostitutes. Taught lessons, a young nigga asking questions while other suckers was guessing I was a gangster sexy. Elementary wasn't meant for me, can't regret it. I'm headed for the penitentiary and cutting class and I'm fucking blasting, straight mashing, mobbing through the overpass laughing. All these other motherfuckers try to figure out, no doubt, they jealous of a nigga's clout. Tell me, don't feel me. I keep my finger on the trigger 'cause some nigga tryna kill me. And mama raised a hellraiser. Every day getting paid, police, I'm a painter. Straight stressing, a fugitive, my occupation is under question. Wanted for investigation. And even though I'm marked for death, I'ma smoke till I lose my breath, motherfuckers. Every time I see the paper, I see my picture. When the niggas getting richer, they come to get ya. And mama raised a hellraiser. Every day getting paid, police. peace, I'm a pater. Straight stressing, a fugitive, my occupation is under question. Wanted for investigation, and even though I'm marked for death, I'ma smoke till I lose my breath, motherfuckers. Every time I see the paper, I see my picture. When the niggas getting richer, they come to get ya. When I pull up out front, you see the Benz on dubs. When I roll 20 deep, it's always drama in the club. Now that I roll with Dre, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Rolls down, cheese up. I see Xzibit in the cut, man, rolling trees up. If you watch how I move, you mistake before I play up pimp. Been hit with a few shells, now I don't walk with a limp. In the hood, in Atlanta, same 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love Pac. But holla in New York, for sure, they tell you I'm local. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still in the grind. Now shorty still in my style, still in my flow. Girl from good, they buy and they ready to go. I'ma raise the hell raiser. Every day getting paid, police, I'm a pater. Straight stressing, a fugitive, my occupation is under question. Wanted for investigation, and even though I'm marked for death, I'ma smoke till I lose my breath, motherfuckers. Every time I see the paper, I see my picture. When the niggas getting richer, they come to get ya. And I'ma raise the hell raiser. Every day getting paid, police, I'm a pater. Straight stressing, a fugitive, my occupation is under question. Wanted for investigation, and even though I'm marked for death, I'ma smoke till I lose my breath, motherfuckers. Every time I see the paper, I see my picture. When the niggas getting richer, they come to get ya. And I'ma raise the hell raiser. Xosh keldiń, qoyanım, sapa kelipseń deydi da xalqımız, toylar oń bolsın, bárkella. Al, kúyew bala qutlı bolsın. Raxmet. Xosh kelipsiz, kúyew balalar, qonaqlar, miymanlar. Toylar bárshege qutlı bolsın. Jas úlken atalarımız aq pátiya, duwaların berseler dep kútip turmız, bárekella. Keleshekte bir jaqsı shańaraq bolıń, ónip ósiń, xızmetlerińizge eki qat teńdey buyırıp, ata-anańız aldı awıl elde abıraylı shańaraq bolıp jetise beriń. Baxıtlı bolsın. Raxmet, jeńgeler, jaqınlasıńlar, kúyew balalar betke qarata, áste-aqırınlıq penen sálemlerin alıń. Birgelete, úrp-ádetleri bolsa, ya, marhamat, qosıqlarımızdı árı qaray dawam etemiz. Toylar qutlı, múbárek bolsın. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, jup bolǵanlar bolsın. Ey! Shıq! Ey! Altta bir adam azayıp qaldı. Al, bismillah. Asad. Sen otırmay turasıń ba, ne qılasań, otıra bereseń ba? Ol. Sapaǵa qarasa, urayıq. Keshe sóylegen jeńgeler shaqır, kelgen gezde otıradı bári. Kelgen gezde bári. Aytsam boldı. Kim? Nelerde? Aman-saw keldiń, qádemlerińiz qutlı bolǵay. Eki jas baxıtlı bolǵay. Áwmiyin, áwmiyin. Bolıń, qádemlerińizge gúl tússin bazarına. Bárińiz baxıtlı bolǵay, Qudayım. Balalardıń Qudayım toyları toylarǵa ulasa bergey, balalardıń baxıtlı bolǵay, ónip óskey, Qudayım baxıtlı bolǵay, toylar toylarǵa ulasa bergey, eki jaqqa xızmeti buyırǵay, densawlıqları bekkem bolǵay, Qudayım toyı toyǵa ulasa bersin. Bershi, maması saǵan tasıp beredi. Iya, kempirler. Mına qızımız búgin, minekey, saǵan atlap atır eken. Atlaǵan qádemleri qutlı bolsın. Barǵan jerlerde ónip ósip, atlaǵan ol ayaqta bosaǵalarına gúller pitsin. Qádirli, insaplı kelin bolsın. Yaqshı kúnlerde kórise bereyik, óshe balalardıń hám ishlerindegilerge yaqshı niyetler, yaqshı neler tap bolsın, baxıtlı bolsın. Al, sizge tapsıramız, ana perzentin. Baxıtlı, taxtlı bolıń. Húrmetli, izzetli qılıp, qızımızdı aq júzli, abıraylı qılıp saqlaysız. Tapsırıp atırmız saǵan búginnen baslap. Ámin. Oń bolsın. Toylar oń bolsın. Sebepshi eki jas ǵo. Baxıtlı bolsın, úlgili birli bolsın. Úyge kelsek, yaqshı niyetke toyǵa keleyik. Mına dasturxanımız hámiyshe yaqshı niyetke toyǵa jayılsın. Oń bolsın, baxıtlı bolsın. Boldı, aqıllı eken, bayaǵı. Kameradan kórip otırmız ǵoy. Aǵa, kesirip tiydim ǵoy. Asad joram, mine, búgingi toylarıń qutlı bolsın. Eki jaqqa da xızmetiń teńdey bolsın. Baxıtlı bolıp, Qońıratta eń bir zor semyalardan biri bolıp júre bergeyseń. Ámin. Eki jas baxıtlı bolsın. Eldiń bası keter, toyǵa keleyik. Kóshede otırǵan qara kózlerim baxıtlı bolsın. Ámin. Jeńgesi aytshı. Aytın, jeńgeler ayta ǵoy. Eldes, toylarıńız oń bolsın, baxıtlı semyalardıń biri bolǵaysızlar. Xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolǵay. Eń baxıtlı semyalardıń usı, ne deydi, jańaǵı, yalla bolsa, endigi jıl alla toylarıńızdı ósirip otırıp, hámmege nesip etkey, úylenbegen balalar úylenip, baxıtlı bolıp, bir semyalardı ósirip, ósirip otıra bereyik. Qızdıń jeńgelerden birin aytıp jiberse. Qutlı bolsın. Toydıń sebepshisi eki jas baxıtlı bolsın, qatarınıń aldı bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırıp, baxıtlı bolıń. Ámin. Barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Qatarıńızdıń aldı bolsın. Лишний, лишний, лишний. Quday áwmin kóp bersin, báreket bersin, esesin Alla bersin. Sebepshi mına eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın. Toylarıńız oń bolsın. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, áziz toyǵa jıynalǵan miymanlar. Minekey, búgin bes qalanıń biri bolǵan biziń Qońırat elimizde úlken quwanısh, úlken toy bolıp atır. Yaǵnıy biziń mına Salamat aǵamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh, úlken toy, óziniń ulın, óziniń qızın qutlı jerine qondırıw ushın xalıqtı jıynap toy berip atır eken, berip atırǵan toyları oń bolsın. Barǵan jerinde qızımızdıń baxtı bolsın, baxıtlı-taxıtlı bolsın dep, bárshe-bársheni háwjar tıńlawǵa mirát etemiz, aǵayinler. Alıs-jaqınnan kelgen qonaqlardı, toyxanada otırǵan qonaqlardı, qonaq jaylarda otırǵan qonaqlardıń bárin aldırsaq, mına aǵamızdıń xalıqqa jayǵan toyın kórse, qızına aytılǵan háwjarın tıńlasa deymiz. Al, onda bárshe-bársheni sırtqa háwjar tıńlawǵa mirát etemiz. Hár kórisken diydar pal bolsın, sáwbet qursın, ishken shay qonsın. Bul dúnyada muhabbat tolsın, aytıńlar tek te shiyrin sóz. Írza bolsın birew-birewden, hár sóz bolsın kewillerge em. Hámme uzaq jasasın deseń, aytıńlar tek te shiyrin sóz dep, shiyrin sózimiz, sáwbetimiz jarasıp júre bergeymiz, aǵayinler. Elimizde usınday toylar kóp bolsın, mına qosılıp atırǵan balalarımız baxıtlı bolsın. Al, onda bárshe-bárshe yash úlkenlerdi, ishte otırǵan aǵayin-tuwǵanlardıń bárin sırtqa háwjar tıńlawǵa mirát etemiz, ázizler. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Ózge úyge búgin biziń shashılar. Tuwrı júrseń, baxıt jolıń ashılar. Tórkin kózden ushıp, ottay basılar, shıqqan qız shiylerden tısqarı qızım. Shashı qundız, shashı qundız, arpa ishinde biydayım, kiyeli qarlıǵashım, qanday sıylayın. Atlanıp turıpsań, sebiń jıynayın, saǵan sátli sapar tileymen, qızım. Kewilińe, kewilińe kóp nárseni túyerseń, gúl-gúline kelmey qalsa kúyerseń. Qarasın da, qarasın da, appaǵım dep súyerseń, bizge iyman, úyge miymansań, qızım. Baslı maqset, qızım, ósip-ónbegiń, tastay batıp, suwday sińip kómbegiń. Baxıt kóshkisine baslar eńbegiń, Hawa enemizden qalǵan jol, qızım. Saǵan sátli sapar tileymen, qızım, dep. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, áziz toyǵa jıynalǵan miymanlar. Minekey, búgin bes qalanıń biri bolǵan biziń Qońırat elimizde úlken quwanısh, úlken toy bolıp atır, yaǵnıy Rejepovlar shańaraǵında, biziń mına Salamat aǵamız benen Tazagúl apamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh, úlken toy. Óziniń qızın qutlı jerine qondırıw ushın xalıqtı jıynap, toy berip atır eken, berip atırǵan toyları oń bolsın. Barǵan jerinde qızımızdıń baxtı bolsın, baxıtlı-taxıtlı bolsın dep, ázizler, óz gezeginde yaşúlken aqsaqallarımızdan, atalarımızdan, aq jawlıqlı analarımızdan hám ózimizdiń ata-anamızdan aq pátiya alıp, keyin qızımızdı qutlı jerine shıǵarıp salamız. Demek, solay eken, aq pátiya alıw ushın qızımızdıń qasına kúyew balamızdı shaqırıp qalamız. Keliń, kúyew bala, keliń. Eki aqqıw kólde júrse, eki aqqıw kólde júrse, sıńsıp bárin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı. Turmıs keme, adam darǵa, ayday bil, soqtırmay jarǵa. Úy xojalıq degen sawda usındaydan quraladı dep, eki jastıń quralıp atırǵan xojalıǵı oń bolsın, aǵayinler. Ózlerinen óssin, ónsin, úbirli-shúbirli bolsın, baxıtlı-taxıtlı bolsın deymiz. Al, onda kúyew balamızdı húrmet penen shaqırıp qalamız, ázizler. Mına qosılǵan meniń qızım menen baxıtlı bol, toylar oń bolsın. Al, aǵayinler, usı eki jasqa óziniń aq pátiyasın beriw ushın usı jerde yaşúlken aqsaqallarımız, atalarımız kelip turıptı. Áne, húrmet penen atalarımızdı shaqırıp qalamız. Men awılımnıń aqsaqalların, ataların súyemen. Hár birine berer em bir túyeden, hár birinde Jiyrensheniń aqılı, qaltasınan, qaltasınan túrtip turar naqılı dep, jaslarǵa aqıl aytıwshı, naqıl aytıwshı sizlerdey atalarımız, aqsaqallarımız aldımızda aman bolsın deymiz. Aqsaqallar, assalawma áleykum, toylarıńız oń bolsın. Mına qosılǵan eki birdey perzentińiz baxıtlı bolıp, mınanshama jıynalǵan jaqsılardıń jolın bersin. Aq pátiya beremiz, marhamat. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe dep, aǵayinler, hámmemiz duwaǵa qol jayamız, balam, qızım, duwaǵa qol jayamız. Áy, Ilayım, uǵım kóp bersin, bereket bersin, bersin, Alla jetkersin. Mına shıǵıp atqan qızım, ana, baxıtlı semya bolǵaysań, ónip-óskeyseń, xızmetleriń eki jaqqa teńdey buyırıp, awıl-elde bir abıraylı shańaraqlardıń birewi bolıp jetse, ózińniń kóbeyip, ónip-ósip, Qudayım, usı endigi jaǵında jaqsı kúnlerdi kóp, toylardı qápiyete bereyik. Baxıtlı bol, balam. Áwmiyin, atalar, áwmiyin. Sizler de atalarımızdıń jolın jasın bersin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mine, búgin qızımız shıǵarıp atqan ekenbiz. Qudayım baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın. Qudayım sol qoshqar menen qosha qarıp, eń yaqshı semya bolıp jetisip ketken. Ámiyin. Áwmiyin, atalar, áwmiyin. Sizler de atalarımızdıń jolın jasın bersin deymiz. Al, papasına ózim shaqıraman, ya, aǵayinler. Jas úlken analardan alıp alayıq, qánekey. Raxmet, atalar, usı atalarımızdıń, aqsaqallarımızdıń jolın jasın bersin dep, endi óz gezeginde aq jawlıqlı, aq shashlı analarımızdan aq pátiya alamız. Keliń, anajanlar, keliń. Mákke, Mádinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵoy, Kabam. Tájim áylep, mańlayıma súrteyin sen basqan topıraqtı, mehriyban anam. Mehirli kózleriń quyashtay jaynap, balam dep jan menen talasqan anam. Dúnya turǵanınsha janımda turıń, basına oramalları jarasqan anam dep, anajan aqlıqlardıń baxtı bolsın. Usı aqlıqtan shawlıq, shawlıqtan quwlıq kórip, áne, sol quwlıqtıń qolınan may jalaw nesip etsin. Qartaymań, anajan, aq pátiya beremiz. Marhamat. Raxmet. Al, mına eki jas baxıtlı bolsın. Tazagúl menen Salamat qızın uzatıp toy berip atır. Toyı qutlı bolǵay, Qudayım. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińip júre bergey, Qudayım. Alla toy toyǵa ulasa bersin. Ámiyin, anajan, ámiyin. Sizlerdey analarımızdıń, enelerimizdiń jolın jasın bersin deymiz. Dúzde júrsem oynap bala-shaǵamdı, bazarlıqtan umıtaman anamdı. Basqalar keshirmes bunday gúnamdı, tek óziń keshireseń, janım anajan, dep analarımız aldımızda aman bolsın, aq pátiya beremiz. Marhamat. Iláyım, ámiyin. Alhamdulillah, alhamdulillah, bereketin bergey, qul-qollarınıń quwatın bergey, dasturxan basınıń bereketin bergey, Allahım. Taza ay taza jıllarǵa jetkere bergey. Mına balalarım baxıtlı, dáwletli bolǵay, qatarınıń aldı bolǵay. Eki jaqqa bir miyrim-shápáátli bala qız bolǵay. Mına biykeshimniń toyları oń bolsın. Mına kelin alıp atır, sol kelinler, kelin de bir baxıtlı, dáwletli balalar bolǵay. Solardıń toyında da aǵayin-tuwısqanlar menen amansılıqta, densawlıqta otırısa bergeymiz. Ámiyin. Ámiyin, anajan. Ámiyin, analar. Sizlerdey analarımızdıń, enelerimizdiń jolın jasın bersin deymiz. Hámmeniń de anası bar júrekte, hár bir ana perzent ushın tilekte. Kórgiń kelse óz balańnan húrmetti, balań kórsin, óz anańdı húrmetle dep, usınday húrmetke sazawar bolıp otırǵan analarımız aldımızda aman bolsın. Anajan, toylarıńız oń bolsın. Aq pátiya beremiz. Marhamat. Alla bersin, Alla jetsin. Mine, búgin qáyinimiz menen kelinimiz, minekey, elge tabaq jayıp, qız uzatıp atır eken, sol qızlar barǵan jerde baxıtlı bolsın. Ónsin, óssin, qatarınıń aldı bolsın, kimniń qızı Tazagúl menen ana balanıń qızı bolsın. Barǵan jerleri qutlı bolsın, atlaǵan bosaǵaları atlı bolsın. Ata-anasına mehriban kelin bolǵay, eki jaqqa teńdey atlı, abıraylı bolıp júre bergey, toyları oń bola bersin. Ámiyin, anajan, ámiyin. Sizlerdey analarımızdıń jolın jasın bersin jaslarǵa, bárimizge dep qalamız, analar. Al, endi óz gezeginde ózimizdiń ata-analarımızdan aq pátiya alamız, solay emes pe? Demek, kúyew bala, qızım. Qádirle ata-anańdı tirisinde, qádirle ata-anańdı tirisinde, birin baq, birin baylıq ırısqım de. Aldında ata-anańnıń bahalanbas altınıń da, gáwharıń da, gúmisiń de dep, áne, usı altınnan, gáwhardan, gúmisten qımbat ata-analarımız aldımızda aman bolsın. Keliń, Salamat aǵa, Tazagúl apa, keliń, búgingi berip atırǵan toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Mına qosılǵan eki birdey perzentińiz baxıtlı bolıp, mınanshama jıynalǵan jaqsılardıń jolın bersin deymiz. Aǵajan, toylarıńız oń bolsın. Ákem-aw, asqar tawımsań, ákem-aw, asqar tawımsań, álpeshlep ósirgen narımsań. Atlap atırman ómirdiń turmıs atlı soqpaǵın, ırazı bol, ákem, qızıńnan, dep, perzentlerdiń baxtı bolsın, ırazı bolıń, atajan, aq pátiya beremiz. Marhamat. Baǵlarım, baxıtlı bolıń. Baxıtlı bolıń. Áwmin, atajan, áwmin. Perzentlerińiz baxıtlı bolsın. Eki birdey perzentińizdiń mańlaylarınan súyemiz, baxıt tileymiz, atajan. Anajan, jaraldıń ǵoy meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın, men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Aq sútińdi qarıstırıp qanıńa, háyyiw aytıp kóterdiń alaqanıńda. Aqsham aq besikti qoyıp janıńa, tún uyqıńdı tórt bóldiń ǵoy, anajan. Sen miywalı daraq, bolar jemisiń, boyların kórseń piter kemisiń. Hár bir alǵan, Hár bir alǵan ǵániymetli dem ushın máńgi minnetdarman saǵan, anajan, dep, Tazagúl ana, búgingi berip atırǵan toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Mına qosılǵan eki birdey perzentińiz baxıtlı bolıp, mınanshama jaqsılardıń jolın berip, ózlerińizdiń jolıńızdı bersin, anajan. Razı bolıń, aq pátiya beremiz. Marhamat. Mına qızımız benen balamız baxıtlı bolsın. Barǵan jerinde ónsin, óssin, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Mına jası úlken analarımızdıń, atalarımızdıń jolın bersin. Baxıt tileymen, baxıtlı bolıńlar. Áwmin, anajan, áwmin, razı bolıń, anajan, keliń. Eki birdey perzentimizdiń mańlaylarınan súyemiz, baxıt tileymiz. Kúyew bala, qızım, kúyew bala, eki aqqıw kólde júrse, eki aqqıw kólde júrse, sıńsıp bárin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı. Kúyew bala, turmıs keme, adam darǵa, ayday bir soqtırmay jarǵa, úy xojalıq degen sawda usındaydan quraladı dep, mına eki jastıń quralıp atırǵan xojalıǵı oń bolsın, aǵayinler. Ózlerinen óssin, ónsin, úbirli-shúbirli bolsın, baxıtlı, taxıtlı bolsın deymiz. Ana, jańaǵı aqsaqallarımızdan ruxsat bolsa, mına aq jawlıqlı analarımızdan ruxsat bolsa, men de, anajan, azǵantay aytıp ótsem bola ma? Raxmet, saw bolıń. Al, onda men sizlerge ne tiler edim? Men sizlerge sulıwlıq tileyin desem, sup-sulıw ekensiz, túpálám kóz tiymesin. Solay emes pe, aǵayinler? Kóz tiymesin. Bular, bul eki jasqa sulıwlıq tileyin desem, sulıw eken onsız da. Baylıq tileyin desem, lekin joldas bolmas máńgige. Sonıń ushın hámmeniń baǵında pise bermeytuǵın, gez kelgeniniń qolı jete bermeytuǵın, birewler elesin ańsaǵan, al birewler árman etip sharshaǵan hadal muhabbat, mol baxıt tileymen. Ilayım, qosılǵan búgingi eki jas baxıtlı bolıp, ózlerinen ósip-ónip, qosa qartayıp, hámme háwes etetuǵınday shańaraqlardıń biri bolıp jetilsin. Mına anajanlarımızdıń berip atırǵan, mına Salamat aǵamız benen Tazagúl apamızdıń berip atırǵan toyları toylarǵa ulasıp, qosılıp atırǵan balaları baxıtlı bolıp, barǵan jerinde qızınıń baxtı bolsın, hámmeniń shańaraǵında usınday jaqsı niyet toylar bola bersin, áwmiyin, dep, háwjar qosıq astında qızımızdı qutlı jerine shıǵarıp salamız, kúyew balamızǵa tórden jay beremiz, qızımızdı ózimiz háwjar aytıp aparıp beremiz, ázizler. Mına jerde, kel, qızım, baxtıń bolsın barǵan jerde. Mına jerde qızımızdıń qolında ayna taraq bar, usı ayna taraqtıń mazmunın bir azǵantay aytıp bereyin. Mına jası qaytqan analarımız, mına jası qaytqan analarımız, jası úlken analarımız biledi. Burınları usınday úyinen shıqpaǵan qız deydi ǵoy, ya, úyinen shıqpaǵan qızlarımızdıń mına eki qulaǵınıń ústinde tulımshaq shashı bolatuǵın bolǵan. Áne, mına tulımshaq, mına qulaǵınıń ústinde hám arǵı qulaǵınıń ústinde eki tulımshaq shashı bolatuǵın bolǵan. Áne, sodan úyinen shıqpaǵan qız ekenin anıqlaytuǵın, biletuǵın bolǵan da adamlar. Endi usı ayna taraqtı ne ushın uslaydı? Tap usınday uzatılıp atırǵan kúni qızımızdıń qolına ayna berip, sol mına tulımshaǵın jazdırıp, mına tulımshaǵına, mına qos burımına, mına tulımshaǵın jazdırıp, arǵı burımına qosıp óretuǵın bolǵan. Sol waqıtları jeńgeleri qolına taraq alıp, qızdıń tulımshaǵın jazdırıp, artqı qos burımına qosıp óretuǵın bolǵan. Sonıń ushın da ayna taraqtıń mazmunı qalǵan eken. Sebebi qız kúnińniń búgin sońǵı kúni, balam, búginnen baslap jawan bolasań degen maqsette usı ayna taraqtıń mazmunı qalǵan eken, ázizler. Al, onda dástúrlerimiz jańlay bersin. Eki el arasında arbalar júrsin, qızım. Eki el arasında arbalar júrsin, maysók zaǵaralı dorbalar júrsin, qanatlı perishte qorǵalap júrsin, eldi jarastırar elshiseń, qızım. Jamanın jasırıp, jaqsısın asırıp, jılqıń tawǵa shıqsın asıǵıń utıp, piyrim piypatpamız qolıńnan tutıp, baxıt baǵlarına kirgizgey, qızım. Baslı maqset, qızım, ósip-ónbegiń, tastay batıp, suwday sińip kómbegiń. Baxıt kóshkisine baslar enbegiń, Hawa enemizden qalǵan jol, qızım. Saǵan sátli sapar tileymen, qızım, dep qızımızdıń barǵan jerde baxıtı bolsın, ázizler. Háwjar qosıq astında qızımızdı qutlı jerine shıǵarıp salamız. Bárshe aǵayin-tuwǵanlar kelip, mańlaylarınan súyip, qızımızǵa baxıt tileymiz. Toylar toylarǵa ulasa bersin, ázizler. Al, ala ber, mańlayınan súyip. Keliń, ájeke, keliń. Shıǵar, shıǵar. Shıǵar, shıǵar. Shıǵar, shıǵar. Adam ata Hawa eneden shıqpasıptı hawjan. Adamzattı jabıp, sonnan qalǵan hawjan. Adamzattı jabıp, bolsın, baxıtlı-taxıtlı bolsın deymiz, ázizler. Aq túnektiń aldında bala tuwdıń, Anajan. Ósip jetip, gúl bolıpsań, Anajan. Barǵan jerde qızımızdıń baxtı bolsın, baxıtlı-taxıtlı bolsın. Bárshe jıynalǵan jaqsılardıń shomın bersin deymiz. Óz ákeńniń esigi jupa esik, Anajan. Kirseń, shıqsań, shashıńdı sıypa esik, Anajan. Kirseń, shıqsań, shashıńdı sıypa esik, Anajan. Qayǵı atańnıń esigi qutlı esik, Anajan. Tórińe altın besik terbeledi, Anajan. Altın besik tórińe terbeledi, Anajan. Barǵan jerde qızımızdıń baxtı bolsın, baxıtlı. Barǵan jerde. Thank you.